Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya di channel Embon Official. Nah, di video kali ini aku mau ngebahas kepada teman-teman manfaat dari kaplet trimizin, teman-teman. Ini untuk ayam yang sakit. Maka dari itu ikuti terus video ini dan jangan sampai di skip ya teman-teman, karena ini bermanfaat. Dan jangan lupa untuk tekan like, subscribe dan juga komen. Oke? Nah, di sini saya akan membahas kepada teman-teman manfaat dari trimizin ini, teman-teman ya. Trimizin ini banyak manfaatnya, teman-teman, baik itu untuk unggas atau di sini dituliskan untuk babi juga, teman-teman. Nah, di sini saya akan membahas tentang trimizin yang digunakan untuk unggas, teman-teman ya, untuk ayam petelur ini. Nah, kalau menurut saya teman-teman ya, kalau ayam yang sakit ini disarankan untuk cepat-cepat diobati teman-teman, agar penyakit dari ayam ini tidak menular. Nah, bagi penyakit ayam yang masih ringan ini teman-teman, biasanya saya gunakan trimizin ini. Namun kalau sekarang ayam ini sudah parah teman-teman, ini saya biasanya ini melakukan injek, yaitu dengan cara suntik, teman-teman. Oleh karena itu, sebelum ayam kita ini parah teman-teman, sebaiknya kita obati terlebih dahulu teman-teman, agar supaya penyakitnya ini tidak menular. Nah, di sini kalau ayam saya ini belum parah teman-teman, atau cuma 1-2 ayam saja yang sakit, ini biasanya saya menggunakan kaplet ini teman-teman. Jadi ini trimizin ini ada dua macam, ada yang kaplet dan juga ada yang serbuk. Kalau yang serbuk ini biasanya kalau banyak yang sakit saya menggunakan serbuk ini. Kalau sekarang ini cuma 1-2 ayam saja, biasanya saya menggunakan trimizin kaplet ini teman-teman. Nah, sekarang saya akan membahas ini manfaat dari trimizin ini teman-teman ya, yang berbentuk kapsul ini. Nah, ini digunakan untuk ayam yang sakit, baik itu CRD ataupun kauresa atau kolera teman-teman, atau juga ayam yang kurang nafsu makan, ini juga bisa digunakan trimizin ini teman-teman. Nah, cara menggunakannya teman-teman, untuk trimizin ini biasanya saya menggunakannya ini sampai ayam sembuh 3-5 hari, insyaallah ini ayam sudah sembuh teman-teman. Cara pemberiannya ini langsung dicekokin ke ayamnya ya teman-teman. Dan di dalam indikasinya ini untuk 1 hari bagi ayam dewasa ini digunakan 1 kapsul teman-teman, atau 1 kaplet. Tapi kalau sekarang untuk ayam yang masih kecil ini biasanya setengahnya teman-teman. Tapi kalau saya gunakan teman-teman ya, sepengalaman saya biasanya saya ini menggunakan ayam kecil ataupun ayam besar ini saya gunakan setengah kaplet saja teman-teman, karena ayam di waktu sakit ini biasanya ini ayam ini nggak makan. Jadi agar tidak membahayakan pada ayam, saya gunakan setengah kaplet saja. Karena sepengalaman saya teman-teman, kalau saya menggunakan 1 kaplet ini biasanya dampaknya ayam ini bisa overdosis teman-teman. Jadi lebih baik cuma separuh saja ya teman-teman. Ini sepengalaman saya, baik itu untuk ayam dewasa ataupun ayam yang masih kecil teman-teman, ini saya gunakan setengah kaplet untuk 1 hari. Nah, itu manfaat dari trimizin kapsul ini teman-teman. Nah, trimizin ini teman-teman, ini ada insyaallah ini ada 3 macam ya teman-teman. Ada yang isi 50 kapsul, ada yang isi 100 kapsul, ada yang isi 500 kapsul teman-teman. Kalau saya biasanya ini menggunakan 100 kapsul ini sudah cukup teman-teman, karena populasi saya ini
tidak begitu banyak, jadi saya beli yang setengahnya saja, yaitu 100 kapsul ini teman-teman. Dan harganya pun menurut saya ini cukup murah ya teman-teman. Untuk 100 kapsul ini harganya 12.000. Kemudian untuk 50 kapsul ini harganya 6 ribuan gitu teman-teman. Tapi itu tergantung dari tokonya sendiri teman-teman, karena setiap toko ini penjualannya itu berbeda-beda. Tapi teman-teman, kalau saya beli di toko langganan saya ini biasanya 12.000 untuk 100 kapsul. Kemudian untuk 50 kapsul ini biasanya 6 ribuan gitu teman-teman. Jadi tergantung dari tokonya. Oke teman-teman, mungkin itu saja ya teman-teman informasi di video kali ini. Semoga video ini bisa bermanfaat, dan jangan lupa yuk teman-teman untuk tekan like, subscribe, dan juga komen. Oke teman-teman,